5 remedios para la tos seca y garganta irritada. ¿Sientes la garganta irritada y una tos tan seca que empeora el malestar? Pues en este video te vamos a enseñar cómo deshacerte de esas molestas afecciones con unos remedios totalmente naturales y que puedes hacer en casa. Son tan efectivos que te ayudarán con el malestar. Ya sea por una reacción alérgica, virus o bacterias que suelen atacar el sistema respiratorio, en la naturaleza hay ingredientes capaces de combatir esto, ayudando a prevenir y curar los molestos síntomas que tienen una tos seca, como por ejemplo la irritación de garganta. Sabemos que esto puede convertir un buen día en uno malo, lleno de molestias, ya sea para comer, tomar algún líquido, incluso con solo hablar. Para ello te vamos a enseñar a preparar unos remedios caseros que te ayudarán con tan molesta afección. Cinco remedios caseros para la tos seca y garganta irritada. La tos es producida comúnmente por el contagio de un virus o bacterias que atacan el sistema respiratorio. Debido a que las defensas son bajas, te puedes ver afectado por estos microorganismos y puedes padecer de una tos seca que tiene como principal síntoma la irritación de la garganta. Por fortuna podemos encontrar ingredientes que normalmente tenemos en casa cuyas propiedades medicinales son capaces de ayudar a combatir esta verdadera molestia. A continuación te mostraremos cómo preparar y consumir 5 remedios caseros que sin duda alguna son los mejores aliados para combatir esta afección. Primero, infusión de jengibre. Si es sabido que el jengibre tiene propiedades antiinflamatorias y a su vez capaz de fortalecer el sistema inmunológico, de tal forma conseguirás deshacerte de esta terrible tos. Ingredientes: una taza de agua, 4 trozos pequeños de jengibre, media cucharada pequeña de miel. Preparación y aplicación. Su preparación es muy sencilla, pues primeramente debes verter la taza de agua en una cacerola pequeña y añadirles los trozos de jengibre, previamente lavados y pelados. Ahora debes poner a hervir a fuego medio durante 5 minutos y una vez pasado el tiempo retiras del fuego y dejas reposar. Cuando la infusión esté tibia, estará lista para su consumo, el cual preferiblemente será 3 veces durante el día, al despertarse, al mediodía y antes de irse a dormir. Puedes añadir un poco de miel para mejorar su sabor e intensificar su efecto. Segundo, infusión de limón o naranja. Muchas personas toman en cuenta solo el limón debido a sus propiedades antibióticas y ser una fuente de vitamina C, pero lo cierto es que también la naranja beneficia para combatir la tos y ayudar a fortalecer el sistema inmunológico, eliminando los agentes causantes de la tos. Ingredientes: una taza de agua, cáscaras de limón o naranja. Preparación y aplicación. Este remedio es como 2 en 1, pues si eliges el limón,
aparte de hacer la infusión con su cáscara, puedes tomarte unas cucharaditas del zumo de esta fruta. Y en caso de ser la naranja, también te beneficiaría comerla y tomar su infusión. Para preparar la infusión de la cáscara de algunas de estas frutas o incluso las dos, vierte una taza de agua en una cacerola pequeña y pelas las frutas y colocas las cáscaras en la misma. Una vez teniendo los ingredientes juntos, pones a hervir a fuego bajo durante 10 minutos y pasado el tiempo retiras del fuego y dejas reposar hasta que entibie. Una vez tibia, cuelas el agua y puedes tomar preferiblemente al despertar y antes de dormir. Verás que en pocos días irás viendo la mejoría. Tercero, uvas. Poco se sabe, pero esta fruta, ya sea comiéndola, bebiendo un jugo o extrayendo sus nutrientes, benefician para deshacerse de la irritante tos seca en poco tiempo. Ingredientes: un vaso de agua. Preparación y aplicación. La cantidad a usar queda de tu parte, pues de por sí es algo que ya viene preparado, porque el comer este fruto ayuda bastante. Otra forma de prepararlo es en jugo, para el cual tomarás un puñado de uvas, las pelas y añades en la taza de la licuadora junto a un poco de agua y una cucharada de miel. Licúas y una vez procesada la bebida, cuelas y bebes, preferiblemente en las mañanas. Las conchas de la misma no se quedan atrás. Estas puedes añadirlas en una cacerola, añadirle media cucharada pequeña de miel y un poco de agua. Poner a hervir durante 10 minutos a fuego lento y pasado el tiempo lo retiras y dejas reposar. Revuelves con la ayuda de una cucharilla y esperas a que entibie. Una vez tibio, solo queda que lo bebas. Cuarto, infusión de ajo. El ajo es muy utilizado en muchos remedios caseros para tratar diferentes tipos de afecciones y es debido a sus propiedades antibacterianas, antiinflamatorias y con los nutrientes necesarios para mejorar el sistema inmune. Ingredientes: 3 dientes de ajo, media taza de agua, media cucharada de miel. Preparación y aplicación. Primero agarra 3 dientes grandes de ajo, lávalos, los pelas y machacas dentro de una pequeña cacerola. Una vez lo hagas, le viertes la media taza de agua y pones a hervir a fuego medio durante 10 minutos. Cuando pase el tiempo, retiras la cacerola del fuego y dejas reposar durante 5 minutos. Cuando la infusión se encuentre tibia, cuelas el agua en la taza y puedes añadir media cucharada de miel y revolverlos hasta que se mezclen y así mejorar el sabor y los efectos. Ahora solo debes beber 2 veces durante el día, antes de dormir y al despertar. Quinto, tónico contra la tos e irritación. Hasta ahora hemos enseñado ingredientes por separado, pero hay varios ingredientes que al mezclarlos y consumirlos haces un remedio casero totalmente efectivo. Cada uno tiene propiedades medicinales capaces de combatir cualquier tipo de tos y sus síntomas. Ingredientes: un diente de ajo, 2 cucharadas de manzanilla, 3 cucharadas de jugo de limón, un trozo pequeño de jengibre, media cucharada de miel cruda, una taza de agua. Preparación y aplicación.
Primero añade la taza de agua en una cacerola para luego integrar los demás ingredientes. Agarra el diente de ajo, lo lavas y pelas para que lo machaques y añadas a la cacerola junto a las cucharadas de manzanilla y del jugo de un limón recién cortado y exprimido. A su vez lavas una raíz de jengibre y picas un trozo pequeño, lo pelas y añades a la misma cacerola y ya cuando tengas los ingredientes juntos pones a hervir durante 15 minutos a fuego medio. Cuando pase el tiempo, retiras de la candela y dejas reposar hasta que entibie. Una vez tibio, puedes añadir la media cucharada de miel cruda, revolver y colar la infusión. Ahora queda que lo tomes preferiblemente 2 veces durante el día. Todos y cada uno de estos remedios te ayudarán a eliminar los causantes de la tos seca y de todos sus síntomas en poco tiempo. Por eso te invitamos a que prepares y pruebes cada uno de estos eficientes remedios y que compartas su receta con quien las necesite.